Kamera blur terus ya. Apa? Kamera blur terus. Halo guys, selamat datang di Jahil Break. Di belakang sana acara dangdut gitu. Ini semakin gelap ya. Masih kelihatan nggak kita? Mbak Indah sih yang kelihatan. Wah, menyeramkan sekali. Ini apa yang pegang? Ya nggak apa-apa, kamu fokus aja. Aku kamerawati. Kita lagi di objek wisata gitu, di goa gitu kan. Cuman objek wisata ini dibukanya biasanya siang-siang. Ya iyalah ya, wajarnya juga siang-siang. Nah ini malam-malam. Nah kita mau challenge di sini. Lu aja kali. Aku mau diculik sumpah. Dan ini dingin banget, Ya, 19 derajat Celcius. Ini jaketnya tebel banget. Kaget aku. Iya, kita beramai-ramai. Cuma nanti challenge-nya nanti personil diperlukan saja. Jadi di sini aku sampai ngajak orang tua buat nemenin, sampai ngajak orang sini yang tahu daerah sini buat nemenin kita bikin challenge ini. Ini challenge-nya bakalan epic banget karena ya itu tadi kalian bisa ngukur lah. Kita sampai ngebawa orang lain buat nemenin kita itu karena ada sesuatu yang walaupun di luar sana berisik banget. Kalau aku disuruh milih, mendingan aku Di sana. jadi serdadu dangdut lah. Ya udah. Kamu gini-gini deh, kan? Ini aku sama saya. ini kita berlima. Aku sama Indra ini, Main fisik saya. terus sama bapak aku di sana. Sebelum berangkat aku udah pipis sebanyak-banyak mungkin loh. Oh, beser, kamu beser. Beser. Beser karena kedinginan Oh apa ini di karena toilet? Mau berani? Ya enggak lah. Ada-ada aja kalian. liatin sekitar tuh. Tuh. Kita kayak gitu emang bener-bener gelap banget dan kita udah sampai di pintu masuk guanya. Nanti kalian lihat deh, pintu masuk guanya tuh wah kayak candi. Nah itu di depan tuh bapakku sama temennya, beliau orang sini. Ini loh pintu masuk gua. Udah ketemu lagi nanti. Tuh, itu gua tuh. Itu gua, itu juga gua. Masuknya dari sini. Tuh ada jalannya. Nah nanti kita masuk ke sana. Ayo kita masuk. Jangan jauh-jauh dari orang tua bro. Kita bawanya baterai kecil doang. Tapi ini bulannya menerangi banget. Menerangi banget di luar, Iya. di dalam kayak gitu tuh buat berita ya kan. Nah dan ini kita mau masuk. Ini jadi kita baru mau masuk. Terus kondisinya gelap banget tuh. Terus ya udah kita bertiga. Kamu berani nggak? Kamu berani nggak Dra? Berani dong. Kamu yang paling susah loh kalau soalnya kamu bawa kamera nggak bisa lari sendiri kamu. Resiko ditanggung sendiri. Udah yuk kita lihat seberapa panjang rutenya. Berapa berani mental kalian? Kamu mau berani. Di depan istri harus berani ya enggak? Terakhir aku kesini itu belum ada yang jadi ini kalau siang nanti jadi kayak coffee shop gitu enak. Dulu waktu aku terakhir kesini tuh sekitar ya Ada SMA. nama-namanya tuh ada buan harga. Sebenarnya nggak ada guanya. Oh itu tuh guanya. Tapi kita kayaknya nggak bisa masuk ke situ. Atau kamu aja yang masuk Dra? Ada naganya. Hah? Takut aku. Iya, ngajakin bicara di sini. Nggak mau bercanda di sini. Oh enggak. Ini di sini kayak coffee shop gitu. Ini mungkin jalurnya sama ya? Dulu nggak ada kayak ginian ya, pure kayak gua sekarang udah direnovasi. Cuman masih, yang namanya gua masih tetap gua. Yuk, kita lewat sini aja, nggak usah lewat coffee shop. Apakah kamu gimana? Nah ini kalem aja deh. Begini kenceng banget. Kamu ingat nggak kamu aku prank di benteng-benteng? Oh, aku prank kayak gitu lagi. Dia kan pernah aku prank di benteng-benteng. Terus, pegangnya kenceng banget. Jangan juga ada kursi-kursi buat coffee shop ya kan? Iya kan sampai ke bawah sini. Berarti kita bisa nongkrong di dalam sini. Sama coffee sama aja. Apa sih? Sandalku terlalu unyu buat dalam gua. Oh ini masih batunya masih original, belum semen-semen gitu belum. Stalaktit. Stalagmit. Nah, iya bener Iya dong. sih. Iya. Makanya. Coba lihat. Yang di sini ada juga kita harus pilih mana? Ini kan ada nih buat jalannya kan itu gimana? Oh, kamu lewat sana kan? Aku lewat sini. Nggak apa? Udah kamu lewat sini. Aku juga nggak apa-apa. Aku lewat sana ya. Ya. Iya. Menyeramkan loh. Ini dulu pakai bambu ya. Jadi kan ini itu kan air tuh. Tuh. Mentok. Coba kamu sini. Nggak mentok. Resiko orang tinggi ya. Aku yang sharing-sharing yang gitu nggak suka sih. Ini ada kayak glosarium. Kalau di buku PN ada tuh glosarium. Gua ini tuh dulu dipakai sama Wali Songo buat sholat atau beribadah. Terus nyari wangsit gitu tuh di sini. Wangsit itu kayak ilham gitulah.
bahasa kejawennya itu mungkin wangsit. Oh, Bung Karno juga pernah kesini. Masa sih? Oh baca. Iya. Tapi ini jadi salah satu sejarah kenapa Bapak Soekarno jadi presiden. Soalnya tetap ilham di sini buat jadi presiden. Dan itu saya. Nih, gua langgar. Oh, jadi di dalam gua ternyata masih ada gua. Ini namanya gua langgar. Tahu nggak ciri khasnya gua itu tahu nggak? Apa? Tetesan-tetesan air dari stalaktit. Tahu apa stalaktit? Nggak tahu kan IPS. Itu IPS. IPS. Geografiku dapetnya apa? Ini kelihatannya kayak buntu, cuman kalau dilihat ternyata tidak buntu sebenarnya. Kamera blur terus ya. Apa? Kamera blur terus. Kenapa? Nah, udah. Masuk dulu kan? Udah enggak. Tapi jangan. Jangan. Yang berpotensi buat kejedut siapa? Yang kejedut siapa ya? Waringin siapa ini? Kak Seto mungkin. Gua ini dunia menjadikan tempat semedi untuk orang yang ingin mencari rezeki atau ingin dimudahkan dalam mencari jodoh. Udah silakan. Bagian ini ya. Ini apa ya? Apa ya? Kamu tunggu bawah sih. Sama ini berapa? Ini enggak. Kamu nemenin ini aja. Tuh, tapi ini kayak buntu gitu sih. Jadi kayak lorong terus udah buntu gitu doang. Semedi di sini dulu ceritanya. Nggak tahu kalau sekarang masih buat semedi apa enggak. Hai, berjumpa lagi kita. Nih, Pokoknya ya, kalau di tempat-tempat gelap kayak gini, ada kata pluk apa aja. Kaget ya. Nanti kalau udah selau, dikira air ternyata. Tuh lihat atasnya. Wah, bagus. Ini apa? kita ke balai pertemuan agung. Ini kita ketemu sama orang-orang yang nungguin di sini. Jadi dari sini kita bareng. Oh, kalau ke sana keluar, Pak. Kalau ke sana Terus ini buntu, ini balai pertemuan agung. itu berapa? Itu buat kemarin juga ada pertemuan untuk makan juga ada di sini juga bisa. Berarti ini memang buat Iya, buat ruangannya meeting luas juga. orang-orang gitu ya. Iya. Buat meeting orang beneran di sini. Ini udah agak lega soalnya udah banyak orang di sini. Bapakku tahu dia kan. Oh ini dia bapakku di belakang dari tadi. Berarti kita ada pertemuan ngangkut-ngangkut kayak porsi gitu ke dalam sini. Iya, di sini kemarin juga musik live di sini juga bisa. Oh iya. Tapi sih suaranya cuma ala kadarnya aja. Soalnya kalau keras kan takutnya. Ini. Iya. Tapi kalau malam nggak pernah ada acara ya? Kemarin juga malam acaranya. Oh malam. Iya, terus kemarin 17 tahun kemarin juga buat acara di sini. Dulu waktu minggu inovasi kayaknya nggak ada ruangan ini ya Pak? Dulu ada, tapi masih batuannya masih besar-besar. Oh ini udah Ini sudah ini diratakan pakai batu itu juga. Ini karena rame-rame jadi udah nggak terlalu tegang perjalanan tadi. Tengah perjalanan masuk kayak waduh lumayan bikin Beban mental. beban mental. Enggak sih kalau kamu kayaknya nggak punya beban mental. Oh nggak ada itu ya kelelawar ya. Ada banyak lampu. Karena banyak lampu jadi sudah tidak mau. Nah, itu. Itu Bapak Bos. Itu loh Dan, ada payung gitu. Tidaknya ada payung. Ini kok ada yang ininya Pak buat mandi? Itu buat cuci muka. Ya, awet muda. Oh iya. Oh iya. Iya. Terus itu banyak koin-koin gitu. Kalau uang-uang receh itu Pak, Kalau uang receh itu percayaan. kepercayaan masing-masing kayak gitu. Nggak diharuskan buat Enggak. ngebuang uang receh. Enggak. Kamu mau cuci muka? Enggak, aku mau ngambilnya di biar berasa sensasi. Karena gayanya juga kayak gini nggak? Gayanya. Mau juga. Ini buat cuci muka gitu aja Pak. Sudah mukanya. Wah, langsung jadi anak TK. Kamu siapa? Kamu menjadi Wah, muda. langsung pakai aplikasi Snapchat. Ini cuci muka kita berdua aja ya, biar Indra tua sendiri. Airnya beda sama air rumah loh. Apa bedanya? Gila, ini air di sini, air rumah di rumah. Airnya lebih seger. Oh iya, kalau di sini. karena mata air langsung. Iya, kalau musim kemarau pun nggak pernah habis airnya. Jemur air sudah ikat. Dra, ini lagi filosofi. Oh. Jangan lupa. Ini karena udah diambil, jadi nggak bisa dibalikin ya? Enggak apa-apa. Jangan sih nggak habisin aja. Oh, kamu pengen muda banget, nanti kelabasan jadi bayi kamu. Kadang katanya, Indra kayaknya ulang tahun ya. Enggak apa-apa, ini aku pegang kamera. Ini kenapa gayungnya ada 3, kalian tahu nggak? Aku Indra sama Mas Benny. Didesainnya khusus. Ih,
Ini orang tua siapa sih? Iya, aku cuma nggak tahu. Kita mah udah muda sekarang. Aku juga udah muda. Dadah. Dulu tuh ada namanya gua angin yang tadi aku tanya, itu bener-bener nggak boleh masuk karena itu kalau kita masuk kayak anginnya gede banget gitu, kita akan kesedot gitu loh ke dalamnya, terus nggak akan bisa pulang.